Bentornati in un nuovo episodio di Desperados 3 La missione di oggi è il pezzo della sofferenza bloccati nel bel mezzo del nulla per la banda l'unica possibilità di sopravvivere è la vicina stazione del treno Ci eravamo lasciati con il dottore che aveva lasciato il gruppo e quindi teoricamente questa missione si dovrebbe svolgere con 4 eroi su 5 Il tutto il posto sta svolando con i vittmann Deve aver segnalato la visione Ehm, quindi, cosa ora? Ero a vedere questa stazione Guarda, non puoi andare da lì solo No, è un grande consiglio di venire da te Ah, dottore Ora, aiuto, tu stai put Grazie, partner Ah, oramico Prima per il dispare A poco We are going pretty easy on you. We are old friends. We have friendship if you ask me. He knows how it is. Now he's dragging anyone else into my problems. Especially not her. Sì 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 Ok Una missione con solo due eroi Sì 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 No No Questi si danno No Diciamo che Ci sta Ok aspettiamo l'altro treno I miss Colorado This way, amigo I swore I see I see No one sees me And it's true I see I see I see I see I see I just want to go home No way around it Just getting started Why do we have to dig this hole anyway? Don't know? I miss Colorado I'll move on I'm here, amigo I'd kill for a hot bath Watch the nerds I beg a dime to use Bianca Fuck Arriva il treno Oh I can do that I'll give you some I can do that I can do this Do that Non riesco a spostarlo questo cadavere Perché da qua è pericoloso Ok All right Time to go Jesus, help me out here Ha ha, wheezing like my grandma Yeah, I got it I'm here, amigo Who needs a America? Let's light this up Okay I see I hear it already Come on, I'll show you how it's done Okay, un altro è andato via If you could do better, be my guest The middle of nowhere Can't be helped Jesus, help me out here Okay, prima di prima facciamo lo stesso giro che abbiamo fatto prima Okay Allora, vediamo un po' qua cosa abbiamo Ok C'è questo qui Abbiamo questo Abbiamo questi due C'è questo altro Eh, c'è tanto, troppa roba c'è Ma Ecco la tipa Mi servirà, mi servirà No Ok Un po' săct This ship's in darkness. Think you can do better? Be my guest! Let's make some noise. Look at this dump. Reminds me of someplace. There's so. Here's so. Jesus, help me out here. This is gonna be fun. Ok, adesso C'è questo qua Questo qua Questo è qui Un po' complicatuccio C'è questo qua C'è questo qua C'è questo qua C'è questo qua Ok Don't move, don't move Cambiate tu C'è questo qua C'è questo qua Ok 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 Un altro piccolo passanti L'abbiamo fatto Adesso Adesso Ok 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 Sì, sì. Ok. Look at this dump. That's all for me out of the way. I'm here if you need me. Men are all the same. Better stay close. I'm on the way around it. I'm a coming, baby. Out of my way. Let's push on. Come on. Okay. I'm on my way. Almost there. Come on, amigo. Let's do this. Looks like a good job. Here. Bianca is ready. Looks like a good job for Bianca. She's ready. Avanza. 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 No. I'll see you guys. I'm going to destroy him. Okay. I'm going to destroy him. avanza, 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 avanza yes salviamo e avanziamo da qua tu, ok, ok ok eh figurati come si arriva qua? ok c'è lui ok aspetta un attimo, tu che vedi? niente, ok ok ops ok, questo è fatto fuori ok come on amico all right another one damn company thugs ok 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 Sì. Ok, l'ho rischiata Siamo usciti i vincitori Ok, l'ho rischiata Ok, l'ho rischiata Ho sbagliato tasto Ok, l'ho rischiata Ah, è una donna Ok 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 C'è un po' di più di più, Dignorita? Non c'è un po' di più. C'è un po' di più, eh? C'è un po' di più? Sì, sono pronti. Pronti quando sei. Sì, sono pronti. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. No problem. I'd kill for a hot bath. I'll move on. Can't get through there. I'll use my singing in time to use Bianca. Next door is someone to just... ...chug whoo. ...are in front of me. ...for some chopping. ...Middle in here. ...Out of my way. ...Directory. I can handle it. ...are in here. ...for some chopping. ...Ah, ooh. Ok Prima parte della missione Completata Adesso Io se lo lascio andare in discesa Ok No Più facile a farsi che a dirsi credo Sì Direi di sì Decisamente Allora Ma come si scende? Ah da qua Let's go Let's go Forever Ok Ah The train stopped Looks like they did it Ok Let's go E come va? E non bene Guarda che c'è qua Porca miseria Let's get a ride I like it I like it Can do Ok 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 Ficcil Ok I did Ok Ok Now or never Ah, there's something going on Back and up All right, what's that? Shall we? Let's catch a ride. Wait a second. Something to... All right. I guess they will. Time to make some noise. On my way. I'll use my singing. Looks like a job for Beyond that. Let's do it with someone in here. Keep your eyes filled. You got it. Let's light this up. There's nothing. There's nothing. I got it. Let's get it. This way, Omega. Show goes on. Wait a second. Wait a second. Ok I just need rest Sure Let's make it quick I don't know where that came from Well we're all day honey Here goes This is nothing darling I'm all ears honey Here It's now or never What do you think? I could talk to you all day Eyes on the target Maybe We could You haven't loved it Maybe Let's get nice talking to you Hey Not fair All eyes on me Hey darling Yeah See you later Not fair Time for my entrance Until but My Archie came Hey you're a beauty Come on I'm all having Come back later Let me ask you something See you around all right Ah He's bad Alright I'll work my shots Always work Cool Oh Oh Shall we Look at you Oh no Got you It's heavy Oh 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 Yeah I'm listening I've got lots of Nice Mmm Not a problem Not a problem Who needs a good one I'll just go to some First Let's get going Out And Up Mmm There we go Let's take a gander Let's take a gander Okay That reminds me of some Nice I like it I like it Making a move What? Something in it Time to make some noise Time to use Bianca i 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 hey amigo how you feeling? better let's get out of here i can do this all day watch and learn i'm just chosen person got it okay enough dilly dally i got a train to catch hurry up this town used to be something all eyes on me till the end of the world let's get out of this hill hole not a problem i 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